بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالبركة والإنعام. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد. Дала беркате долда вӀашагӀкхетар, вай вӀашагӀбаргбар Дала беркате долда, из пӀаьраска ди Дала беркате долда, вай леладер Дала дахалда. Веза хинна волча Дала йоах ший сийдолча Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Веза хинна волча Далла тӀехьа дӀадала дезаш, наха тӀехьа хьажол да шоана, йоах Веза хинна волча Дала ший сийдолча Къуръан чу, нагахьа санна цига вахе ваь низ кхоачаш волчунна. МоллагӀа волаш вола саг, бусалба саг, нагахьа санна цунна рузкъанца, нагахьа санна цунна ший дегӀа могашаллица никъ маьрша болаш из моттиг нийсъенначул тӀехьагӀа, из цун хьажцӀа вахе ваь е цун аьттув баьнначул тӀехьагӀа из хьажол цунна важиб хинна Ӏаттуш цунна из. Из нагахьа санна из хьажол важиб хинна Ӏаттуш из, из тӀера ца доаккхе нагахьа санна цо доккха къа а ду цо. Из хьажол пхе боагӀарна цхьа боагӀа ба из. ХӀана аьлча Элчано, عليه الصلاة والسلام: بني الإسلام على خمس. Из ислам пхе хӀаман тӀа дегӀач аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. МалагӀа пхи хӀама, малагӀа пхи боагӀа ба аьнначул тӀехьагӀа: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. Эггара хьалхардар АллахӀ мара Даьла ца хилар тешал дари, Мухьаммад цун элча хилар. Цул тӀехьагӀа ламаз дари, закат далари, марха кхабари, хьажцӀа вахари, нагахьа санна цига вахе ваь низ кхоачаш волчунна, хьал из ислам цу пхе боагӀарна тӀа дегӀа да шоана, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Нагахьа санна моллагӀа волаш вола саго цу пхе боагӀа цхьа боагӀа ма нагахьа санна бац цо оале нагахьа санна, из саг дин чура аравоалаш. Из саг дин чура аравоалаш. Из бахьан долаш из хьажол доккхача хӀамаех хӀама да ер. Из хьажол цу Веза хинна волча Дала бусалба наха тӀехьа парз даь долаш дола иштта дин Ӏибадат да из. ТӀаккха цул совгӀа Элчано, عليه الصلاة والسلام, дуккха хьадисаш дийцад цу хьажола дозал хьакхадаь. Из хьажол эггара еза йолаш Ӏамал я аьнна белгалъяьккхай вай Элчано, عليه الصلاة والسلام. Имам Бухаре, Муслима дийцача хьадисагахьа вай Элчанга, عليه الصلاة والسلام, хаьттад: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي العمل أفضل؟ Элчанга, عليه الصلاة والسلام, эггара еза йола Ӏамал малагӀа я аьнна хаьттача тӀехьагӀа, Элчано, عليه الصلاة والسلام: إيمان بالله ورسوله. Даьлацеи Даьла Элчанцеи иман дилар, из эггара еза йола Ӏамал я шоана, аьннад Элчано. Цул тӀехьагӀа вай Элчанга: ثم ماذا؟ ТӀаккха малагӀа Ӏамал я? Из иман дилар дӀадаьннача тӀехьагӀа эггара еза йола Ӏамалех Ӏамал малагӀа я аьнна, Элчанга аьннача тӀехьагӀа: الجهاد في سبيل الله, Даьла наькъа тӀа деш дола гӀазот да шоана, аьннад Элчано. ثم ماذا؟ ТӀаккха малагӀа Ӏамал я аьнна хаьттача тӀехьагӀа: حج مبرور, цӀена даь долаш дола хьажол да шоана, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цӀена даь долаш дола хьажол малагӀа дар да из? Из хьажол деш волча заман чухь Ӏаьса хӀамаш ца деш, дӀа наха ден яппараш ца еш, иштта ден цӀена даь долаш дола хьажол да из. Иштта из цӀена хьажол даь волаш вола саг, Элчано, عليه الصلاة والسلام, ший наьна Ӏодаь долаш дола бер дий, из бер санна цӀена волаш цу хьажолера цӀавоагӀаргва из, аьннад Элчано кхыдолча хьадисага. Иштта Элчано, имам Бухаре, Муслима дийцача хьадисага Элчано йоах: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьажол даь, цу хьажолагахьа дӀа кхалнахаца тоам боацаш дола къамаьл ца дувцаш, цу хьажолагахьа осал ца лелаеш, иштта цӀена хьажол даь нагахьа санна из юхаверзе, нанна Ӏодаь долаш дола бер дий, нанна Ӏодаь дола берана цхьаккха къа мишта да цун, из мо мара къа доацаш юхаверзаргва из, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Из бахьан долаш хьажол геттара доккха хӀама да из, из хьажол де аьттув балар, из доккхача хӀамаех хӀама да. Кхыдолча риваятага: غفر له ما تقدم من ذنبه, хьалха дӀа мел даха долча къиношта гешт ду цунна, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Кхыдолча хьадисага, иштта имам Бухаре, Муслима дийцача хьадисагахьа Элчано йоах: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. Хьажал, цхьа Ӏумрат даь, из Ӏумрат даьча тӀехьагӀа шоллагӀа Ӏумрат цо дой нагахьа санна, цу шин Ӏумрата юкъе цо даь долча къиноша цу шоллагӀа Ӏумрато дӀадоахаргда. Но амма бакъда цӀена долаш дола хьажол, цу хьажола бекхам ялсмале мара бац шоана, аьннад вай Элчано, عليه الصلاة والسلام, цӀена долча къамаьлагахьа. Иштта Ибну Шумасат яхаш хинна цхьа саг. Ибну Шумасата йоах, Ӏамр ибн Ӏас яхаш хинна Элчан сахьаби. Е Элчан сахьаби Ӏамр ибн Ӏас, ер уже Укх тӀехьара денош йоахаш йола ха хиннай из. Цамогаш волаш, е дӀакхалха ха йолча хана, иштта Ибн Шумасатас зерате дӀабахар тхо Ӏамр ибн Ӏасана. Ӏамр ибн Ӏас, е Элчан сахьаби волаш тхо зерате хьадаьхкача тӀехьагӀа, Ӏамр ибн Ӏас, Ӏамр ибн Ӏас бусалба дин лакхдоаккхаш геттара чӀоагӀа къахьийга сахьаби ва, Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату, сахьаби ва из. ХӀаьта тхо хьадаьхкача тӀа йоах Ибн Шумасатас, Ӏамр ибн Ӏас геттара чӀоагӀа вийлхар. Вийлхача тӀехьагӀа Ӏамр ибн Ӏасас йоах: эггара хьалха иман дилла аьнна са дог хьаделладеннача хана, Даьла Элча волча вахар со, йоах Ӏамр ибн Ӏасас, йоах. Даьла Элча дӀакхаьчача тӀехьагӀа Элчанга аьлар аз, йоах: يا رسول الله، ابسط يمينك لأبايع. يا رسول الله، لأبايعك. Иштта хьай аьттув хьакховдае сона, аз хьона байӀат дергдолаш. Иман дилла, аз хьона байӀат дергдолаш, иштта аьттув хьакховдае сона, аьннача тӀехьагӀа, Ӏамр ибн Ӏасас Элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший аьттув хьакховдадир сона, йоах. Цул тӀехьагӀа аз, йоах Ӏамр ибн Ӏасас, сай кулг дӀакховдадир сона, йоах. Аз ший кулг дӀа ца кховдадича тӀехьагӀа, Элчано аьлар сога, йоах: ما لك يا عمرو؟ Из кулг хьан кховдадир Ӏа? Аз дӀа ма кховдадаьдий, йоах, сай кулг, аьнна, Элчано хьай кулг хьан кховдадир Ӏа, аьннача тӀехьагӀа, аз аьлар, йоах Ӏамр ибн Ӏасас: أردت أن أشترط, иштта хьона цхьа шарт оттае безам ба са. Из иман диллалехьа, хьона цхьа шарт оттае безам ба са, аьннача тӀехьагӀа, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: تشترط ماذا؟ Фу шарт оттаде воалл хьо? МалагӀа шарт оттаде, малагӀа бекхам оттабе воалл хьо сона, аьннача тӀехьагӀа, Ӏамр ибн Ӏас аьлар аз, йоах: أن يغفر لي, сона гешт дар. Хьа сона гешт дар, аз иман дилларгда, хьона байӀат лургья аз, но амма бакъда сона гешт дар деза сона, аьннача тӀехьагӀа, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, тӀаккха аьлар, йоах: أما علمت يا عمرو أن الإسلام يهدم ما كان قبله. Ай, хьона хаций, ва Ӏамр, аьнна, аьлар Элчано, Ӏа иман дилларе нагахьа санна, цу иман дилларо Ӏа хьалха мел даь къинош гешт долга хаций хьона? وأن الهجرة تهدم ما كان قبلها. Ӏа хьижрат дой нагахьа санна, Маккара дин бахьан долаш Мадинате дӀаводе нагахьа санна, цу хьижрат даро хьалха мел даь къинош гешт долга хаций хьона? Цул тӀехьагӀа Элчано: وأن الحج يهدم ما كان قبله. Цу хьажол диллале хьалха мел къиношта гешт долга хаций хьона, аьнна, аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из бахьан долаш, из хьажол хьалха дӀа мел даь къиношта гешт деш, иштта беркате Ӏибадат да из. Цул совгӀа Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхалнах, боккхийча наха, дегӀ эшаденна, низ дӀабаьнна, цхьа цамогаш вола саг, цу сага е гӀазот да шоана, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ЦӀена дола къамаьлагахьа Ӏайшатас йоах, Ӏайшат вай Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, сесаг я, Уммул-муъминин, иман диллача наьха нана я, вай нана я из. Ӏайшатас йоах: قلت يا رسول الله، نرى الجهاد أفضل الأعمال، أفلا نجاهد؟ То есть Ӏайшатас йоах, Элчанга аьлар аз, йоах, е гӀазот дар, Даьла наькъа тӀа гӀазот дар эггара еза йола Ӏамал ма йий, иштта гӀазот дий оаха, аьнна, кхалнаха аьннад цо, кхалнаха гӀазот дий оаха, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: لكن أفضل الجهاد حج مبرور. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хӀаьта, аьннад Элчано, кхалнаха эггара еза долаш дола гӀазот, из цӀена долаш дола хьажол да шоана, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Кхыдолча риваятагахьа Ӏайшатас йоах: قلت يا رسول الله، هل على النساء من جهاد؟ Кхалнаха тӀа джихӀад дий, то Даьла наькъа тӀа гӀазот де дезий кхалнаха, аьнна, хаьттар аз Элчанга: عليهن جهاد لا قتال فيه. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, царна тӀа гӀазот да, тӀом бе ца безаш. МалагӀа гӀазот да аьннача: الحج والعمرة, хьажоли Ӏумрати да шоана, аьнна, аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Кхыдолча хьадисагахьа вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: جهاد الكبير والضعيف والمرأة الحج والعمرة. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, воккхача сага джихӀад, хьал воккхача сага джихӀад, да, дегӀ мел даьнна, цамогаш волаш, иштта дегӀаца низ боацаш волчун джихӀад, кхалнах джихӀад, из хьажоли Ӏумрати да шоана, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из бахьан долаш, моллагӀа воккха саго нагахьа санна хьажол дой, кхалсаго хьажол дой, нагахьа санна, да, тӀом бе аьттув боацаш кӀалвиса вола саго нагахьа санна цо хьажол дой, да, гӀазота наькъа тӀа хам болаш, гӀазота наькъа тӀа тӀом беш, царна хулаш бола маьл хургба укх хьажол даьчунна, Ӏумрат даьчунна. ХӀана аьлча Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьааьннад из. А кхыдолча хьадисагахьа: الحج جهاد كل ضعيف. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, из хьажол хӀара кӀал мел висачун, дегӀ эшаденна, низ боацаш, цамогаш волаш, из мо волча сага гӀазот да шоана, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха малагӀа маьл хургба тахан из хьажол дийхка-дийхка араваьнна волча сага? Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Элчано йоах: ما ترفع إبل الحاج رجلا ولا تضع يدا إلا كتب الله له بها حسنة أو محا عنه سيئة أو رفع بها درجة. Элчано, عليه الصلاة والسلام, моллагӀа хьажол дихки-дихки араваьнна вола саг инкал тӀа хинна из аравоале нагахьа санна, цу инкало гӀа ма боаккхаргбац, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام, цу хӀара гӀан когаматашка цу Веза хинна волча Дала цунна дика яздеш, цу хӀара гӀан когаматашка цу Веза хинна волча Дала цунна цхьа къа дӀадоаккхаш, даржанга айвеш. ХӀара гӀа мел боаккхача хана цхьа дика язде цунна, цхьа къа дӀадоаккхаргда цунна, из мара дӀакхача даржага айвеш, иштта гӀоргва из, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Из мисал боккха маьл ба тахан хьажол де араваьнна волча сага. Хьажол де араваьнна, Ӏумрат де нигат долаш, хьажол де нигат долаш араваьнна вола саг, из Далла тӀехьа тӀайодаш йола Даьла тоба я из. ХӀана аьлча Элчано, عليه الصلاة والسلام: الغازي في سبيل الله والحاج والمعتمر وفد الله، دعاهم فأجابوه وسألوه فأعطاهم. Элчано, عليه الصلاة والسلام, Даьла наькъа гӀазот деш вола саг, хьажол де араваьнна вола саг, Ӏумрат де араваьнна вола саг, Далла тӀайодаш Даьла тоба я шоана из, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. ХӀана аьлча, цу Веза хинна волча Дала иштта кхайкар, цар цу Далла жоп далар. Цул тӀехьагӀа уж наькъа арабаьнначул тӀехьагӀа цар Веза хинна волча Даьлагара дийхар, дийхачул тӀехьагӀа цар даь долаш дола дуӀана цу Веза хинна волча Дала царна жоп далар. ТӀаккха хьажал, цу Веза хинна волча Дала берригаш бусалба нах тӀакхайкаб, гӀазот де аьнна тӀакхайкаб, хьажол де аьнна тӀакхайкаб, Ӏумрат де аьнна, аьннад Веза хинна волча Дала. Цу Веза хинна волча Дала жоп а денна, цу наькъа арабаьннаб уж, арабаьнначул тӀехьагӀа цар Веза хинна волча Даьлага дуӀа даьчул тӀехьагӀа, из дуӀа Веза хинна волча Дала къоабалду, цар дуӀанна жоп лу. Из бахьан долаш тахан хьажол де болхаш болаш бола нах, цига дӀакхаьчача, дӀаболхача наькъа тӀа геттара чӀоагӀа дуӀангахьа сутара хила безаш, хӀана аьлча бусалба наьха хьал тоалургдолаш, дӀа Палестине вай вежарашта гӀо дергдолаш Веза хинна волча Дала, царга толам боаккхаргболаш. Цул совгӀа Элчано, عليه الصلاة والسلام: يغفر للحاج ولمن استغفر له الحاج. Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьажол дихка араваьнна вола хьажолчунна Дала гешт ду. Хьажолчунна гешт ду, цу хьажолца гешт де аьнна дийха вола саг вий, ва цунна гешт ду аьнна, вай Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха хьажол тахан цун вахе вае цун аьттув баьларе, цун параз ӀотӀадужаш да из. Ну, тӀехьа тӀабигаш да из. ХӀаьта ший из аьттув ма баьллинге хьадар деза да. ХӀана аьлча Элчано, عليه الصلاة والسلام: تعجلوا إلى الحج. Из параз долаш хьажол дий, цунца сихо елаш, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. فإن أحدكم لا يدري ما يعرض له. Цу нагахьа санна цо тӀехьа тотте, тӀехьа теттача тӀехьа цунна шийна фу тӀакхоачаргда хац цунна, из бахьан долаш, из аьттув баьнначул тӀехьа сихо елаш, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Хьажал, ер хьадис. ЧӀоагӀа хоза къамаьл долаш хьадис да Элчано, عليه الصلاة والسلام, дийца. Ер хьадис сахьихь да хьадис да. Хьасан дарже долаш хьадис да ер да. Ибн Ӏумара йоах: كنت جالسا مع النبي في مسجد منى. ДӀа Мина яхача метташка Элчанца маьждиге Ӏохайна вагӀар со. Ши къонах вар Элча волча. ЦаӀ царех ансари вар, вож сакъиф тайпан ши къонах вар. ТӀаккха ши къонах вай Элча волча хьакхаьчача тӀехьагӀа, Элчанга аьннад цу шин къонахчо дийна: иштта хьога цхьа хаттараш дала даьхкадар тхо. ТӀаккха Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьажал, аьннад Элчано, шо сога хаттаденна дола хаттараш дий, оаш сога хьахаттале, аз дӀа а да шуга, шун безам бале. Нагахьа санна шун безам бале хьахатта, аз жоп лургда шоана, аьнна. ХӀаьта царех цхьанне аьлар йоах: أخبرني يا رسول الله, хьадувцал тхога Ӏа, малагӀа хаттараш да хьога ле аьнна даьхкад тхо, Ӏа хьадувцал тхога, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, Элчано, عليه الصلاة والسلام, аьлар йоах: хьо сога хатта венав, аьнна, аьлар йоах, моллагӀа вола саг хьажол. То есть хьо хьажол дихка араваьнначул тӀехьагӀа, цу хьажол дихка араваьнна хьо дӀаводача наькъа тӀехьа малагӀа маьл хургба хьона? Хьал хьайна хургболаш бола маьл малагӀа бар ба, аьнна, из маьл хатта венав хьо. Цул тӀехьагӀа, цига Макка дӀакхаьчачул тӀехьагӀа тӀаваф даь, тӀаваф даьчул тӀехьагӀа шиъ ракаӀат суннат ламаз даь, цу шиъ ракаӀат суннат ламаза ховш бола маьл бий, из маьл фу маьл хургба аьнна хатта венав хьо. Цул тӀехьагӀа Сафа вал Марва яхаш бола шиъ ши лам бий, ва цу юкъе саӀй даьчул тӀехьагӀа, из саӀй даьчул тӀехьагӀа ховш бола маьл бий, из фу маьл ба аьнна хатта венав хьо. وعن وقوفك عشية عرفة وما لك فيه. Цул тӀехьагӀа дӀа Ӏарафате, цу Ӏарафат сайран бийсан саца, цу Ӏарафате хургболаш бола маьл, из маьл хатта венав хьо сога, аьнна, аьлар Элчано. Цул тӀехьагӀа Ӏа кхерилгаш тийса, цу кхерилгаш тувсара хургболаш бола маьл бий, из маьл хатта венав хьо сога, аьнна, аьлар Элчано. Цул тӀехьагӀа урс хьакха, из урс хьакхача тӀехьагӀа хургболаш бола маьл бий, из маьл хатта венав хьо сога, аьнна, Элчано аьнначул тӀехьагӀа цу саго аьлар йоах: والذي بعثك بالحق لعن هذا جئت أسألك. Аз хьо пайхамар вайта, хьо пайхамар вайташ Даьлах аз дув ма буъ хьона, хьа иштта хаттараш хатта венав со хьога, аьнна, аьлар цу саго. Цул тӀехьагӀа Элчано, عليه الصلاة, жоп деннад цунна. Элчано аьлар цул тӀехьагӀа: فإنك إذا خرجت من بيتك تؤم البيت الحرام لا تضع ناقتك خفا ولا ترفعه إلا كتب الله لك به حسنة ومحا عنك خطيئة. Элчано, عليه الصلاة والسلام, ЦӀагӀара хьажол дийхка араваьнначул тӀехьагӀа, хьажол де оагӀорахьа хьо дӀаволавенначул тӀехьагӀа, хьа инкул гӀан воаккхаргбац, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу хӀара гӀан кугбаташка Веза хинна волча Дала хьона дика яздеш, хьона къа доаккхаш мара. وأما ركعتاك بعد الطواف فكعتق رقبة من بني إسماعيل. Цул тӀехьагӀа тӀаваф даь, ши ракаӀат суннат ламаз Ӏа дарах хьона хургболаш бола маьл мала бар бен аьнначул тӀехьагӀа, ИсмаӀила тӀехьенах лай хьалхавита, цу ИсмаӀила тӀехьенах лай хьалхавита, цул тӀехьагӀа цу сага хургболаш бола маьл хургба хьона, нагахьа санна ши ракаӀат Ӏа суннат ламаз дой, аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. وأما طوافك بالصفا والمروة فكعتق 70 رقبة. Цул тӀехьагӀа Сафа ва Марва яхаш йолча шин лоам юкъе нагахьа санна саӀй дой, цунах хьона хургболаш бола маьл, хьажал, 70 лай хьалхавита, цу сага хургболаш бола маьл хургба хьона, аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. 70 лай хьалхавита волча сага хургболаш бола маьл хургба хьона, аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Сафа ва Марва яхача шин лоам юкъе саӀй дой нагахьа санна. Цул тӀехьагӀа йоах Элчано: وأما وقوفك عشية عرفة, нагахьа санна хьо Ӏарафате, цу сайран Ӏарафате хьо соцаве нагахьа санна, فإن الله يهبط إلى السماء الدنيا فيباهي بكم الملائكة يقول. Веза хинна вола Дала ший къахетам Ӏобоссабу укх дунен сигаленашка. Цул тӀехьагӀа цу Веза хинна волча Дала малейкашта хьалхашка доаккхалду. Цу Веза хинна волча Дала оал: عبادي جاءوني شعثا من كل فج عميق يرجون جنتي. Хьажал, са лай, массадолча метташкара, берригаш мосаш кхоттаенна, бемал биза-биза, массадолча дунен меангара баьхкаб со волча, ялсмалега сатувса-тувсаш, са къахетамга сатувса-тувсаш. Цул тӀехьагӀа цу Веза хинна волча Дала оал: ولو كانت ذنوبكم كعدد الرمل أو كقطع المطر أو كزبد البحر لغفرتها. Хьажал, цу Веза хинна волча Дала, нагахьа санна шун къинош, дӀа пустыне йолаш йола гӀумара буртигаш мо хила нагахьа санна хинна дале, геттара чӀоагӀа догӀа делхаш хинна, цу догӀа тӀадам боараме нагахьа санна хинна дале, нагахьа санна форда тӀа уж бола чох, цу чох боараме нагахьа санна шун къинош хинна дале, цу мел дола къинош аз гешт даьд, оал Веза хинна волча Дала. Цул тӀехьагӀа цу Веза хинна волча Дала: أفيضوا عبادي مغفور لكم ولمن شفعتم له. Цул тӀехьагӀа цу Веза хинна волча Дала: дӀагӀо, ва са лай, аьнна, оал, гешт даь долаш, шоана, оаш шафаӀат мел даь волча сага гешт даь долаш дӀагӀо, аьнна, оал Веза хинна волча Дала. Хьал из масала доккха ниӀмат лоаттаду тахан цу хьажол деш болча наха цу Веза хинна волча Дала. Из масала Веза хинна волча Дала къинош гешт ду, из масала Дала къахетам ӀотӀабоссабу цу хьажол деш болча наха. Цул тӀехьагӀа Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: وأما رميك الجمار فلك بكل حصاة رميتها تكفير كبيرة من الموبقات. Нагахьа санна цул тӀехьагӀа тӀолгаш товсе, хӀара Ӏа дӀатесса болаш бола кхера бий, цу кхераца хӀалакдеш дола къа дий, доккха дола къа, цу къинна гешт дергда хьона Веза хинна волча Дала. وأما نحرك فمذخور لك عند ربك. Цул тӀехьагӀа урс хьокхе нагахьа санна, из урс хьокхар, хьакхар цу Веза хинна волча Даллагара дӀадилла хӀама да хьона из, аьннад вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. وأما حلاقك رأسك فلك بكل شعرة حلقتها حسنة وتمحى عنك بها خطيئة. Нагахьа санна цул тӀехьагӀа Ӏа корта боаше нагахьа санна, Ӏа дӀабаьшача тӀехьа хӀара чон кугматашка цу Веза хинна волча Дала хьона дика яздаьд хьона, хӀара чон кугматашка Веза хинна къа дӀаийдергда хьона, аьннад вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цул тӀехьагӀа йоах вай Элчано: وأما طوافك بالبيت بعد ذلك. Хьал из масала хӀама даьчул тӀехьагӀа Ӏа деш дола тӀаваф дий, цу КаӀбатагӀа Ӏа деш дола тӀаваф, فإنك تطوف ولا ذنب لك. Цул тӀехьагӀа тӀаваф дергда Ӏа валла къа доацаш. Ший мел дола къа хьога дӀа а даьнна, цу мел долча къинош Дала хьо цӀенваь, Ӏа цул тӀехьагӀа иштта тӀаваф дергда Ӏа, аьннад Элчано. يأتي ملك حتى يضع يديه بين كتفيك فيقول. Малейк цул тӀехьагӀа Ӏодесса-десса, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, малейк Ӏодесса-десса, шин пӀандар юкъе хьона кулг ӀотӀадилла, цу малейко оал тӀаккха: اعمل فيما تستقبل فقد غفر لك ما مضى. ТӀайоагӀача замангахьа Ӏамал хьае, яха заман гешт даьд хьона, аьнна, хьал е хьадис дий, яха заман гешт даьд хьона, тӀайоагӀача замангахьа Ӏамал е, аьнна, иштта малейко оал оалаш, юхаверзаргва саг. ЦӀена долаш къамаьл да вай тахан хӀанз дийцар да. Цул совгӀа хьажал, хьажол де аьнна араваьнна вола саг, нагахьа санна цу наькъа цун кхалхар хуле нагахьа санна, къематди даллалца хьажол деш лаьтта вола сага хургбола маьл хул цунна, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀана аьлча Элчано йоах: من خرج حاجا فمات كتب له أجر الحاج إلى يوم القيامة. МоллагӀа вола саг хьажол де нигат долаш араваьнна, наькъа нагахьа санна цун кхалхар хуле, наькъа из дӀакхалхе нагахьа санна, къематди даллалца хьажол даь вола саг вий, цу сага хургбола маьл хургба цунна, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ومن خرج معتمرا فمات كتب له أجر المعتمر إلى يوم القيامة. Ӏумрат де нигат долаш араваьнна, нагахьа санна цу наькъа дӀавода цун кхалхар хуле, Къемат ди даллалца Ӏумрат даь волча сагах ховш бола маьл хургба цунна, аьннад вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Кхыдолча хьадисагахьа, имам Бухаре, Муслима дийцача хьадисагахьа, Ибн Ӏаббаса йоах. Ибн Ӏаббаса йоах, да, хьажол деча заман чу Ӏарафате цхьа саг инкала тӀера Ӏовежа, инкала тӀера Ӏовежаш кхелхав из. Кхелхача тӀехьа Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «اغسلوه بماء وسدر وكفنوه بثوبيه ولا تخمروا رأسه ولا تحنطوه فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا». ХӀара Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, из иштта венна вола саг, хица е сидраца лувчаве дӀаволла из, аьннад Элчано. Цун барзкъах, шин барзкъаца цун мешта довла, цун корта ма хьулбе, хоза хьажа хӀама ма тоха, кхоана долаш дола къематдийнахьа лаббайк еш оттавергва хьо, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Укх хьадисо фу хьахайт? Къемат ди хьадаллалца хьажол даь болаш болча наха ховш бола маьл хургба цунна. Из бахьан долаш из хьажол дар эггара дикагӀа дола Ӏибадат, Ӏибадат да аьннад. Цо Аль-Къади Хьусайна Ӏалам цо йоах: «إنه أفضل العبادات لاشتماله على المال والبدن». Из хьажол дар эггара деза дола Ӏибадат, Ӏибадат да из, аьннад цо. ХӀана? Фу бахьан долаш? ХӀана аьлча из хьажол рузкъан из хоттаденна хилар бахьан долаш, дегӀа из хоттаденна хилар бахьан долаш. ХӀана аьлча хьажол деш хилча рузкъа Ӏодилла деза, тӀаккха дегӀаца хьаде дезаш да из. Из бахьан долаш эггара деза дола Ӏибадат, Ӏибадат да из, аьннад. Веза хинна волча Дала вай хьажол Дала къоабал долда. Цар цига даь долча дуӀашта Веза хинна волча Дала жоп лолда. Уж могаш болаш, маьрша болаш юха цӀийнах тохалба. Цар даь долча дуӀашта жоп денна, бусалба нах барт цхьа болба. Ӏо Палестине болаш бола вежарашта Дала гӀо долда. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم، وغفر الله لي ولكم، وهو الغفور الرحيم.